Bosku, lanjut lagi kita bermain dengan senso ya. Seperti biasa, kita potong kayu guys ya, bosku ya. Nah ini bosku, ada yang kayu lamtoro ya, pete, istilahnya pete hutan rebaya. Kita bermain dengan mesin senso ya, senso mini ya, MS. Nah ini bosku ya, nah, steel ya, tipe steel. Nah ini bosku, ini rebah ini. Di rumah ini bosku, belakang rumah bosku ya, kebun ini. Baru juga kita. Ada yang sudah besar coklat bosku ya. Nah ini, kalau ada yang bertanam, lama sudah tanam, tapi karena ternaknya berkeliaran bosku ya, jadi pemula lagi bosku. Kita nanam ini, campur-campur bosku ini. Durian juga ada di atas gunung, pala, pisang, coklat sama kemiri bosku. Kalau kemiri ini sudah puluhan tahun bosku ya, dari zaman orang tua lagi. Nah ini bosku, cek dulu bosku, sambil bikin pematang bosku ya. Ini ladang bosku. Nah, ini coklat bertanam juga nih, pisang. Nah, ini rebah bosku, dari akarnya dicabut. Steel MS ya, 180 ya. Tapi lumayan juga bosku. Stakatnya ladang ini ya, woi. Apapun kayu, rebah juga bosku. Kemiri besar begini pun bisa rebah bosku. Start dari pokok ini. Lumayan juga peti hutan nih bosku. Rencananya jadi kayu api nih bosku. Tapi kelihatannya mau perlu pematang nih bosku. Bisa menahan itu material dari atas bosku ya. Untuk kesuburan tanaman juga bosku. Kalau ada pematang begini, bedeng ini bosku ya. Penahan begini bosku. Kita lanjut bosku.
belum sengaja dibiarkan dulu bosku ya. Mudah-mudahan berusaha tumbang nih. Nah, lagi ini aku asam ini. Oke, sampai sini dulu bosku ya. Nah, orang rumah itu bosku ya. Cari kemiri bosku. Nah, kebetulan yang sembunyi-sembunyi begini kan, yang pelepah-pelepah itu daun-daun ya sudah tinggal hancur ya. Hujan datang dia hanyut. Nah, tinggalannya kelihatan sudah kemirinya bosku ya. Yang 1 tahun lalu atau 2 tahun lalu bosku. Nah, beginilah cari kemiri bosku. Angkat sudah bosku. Untuk simpan di pematang ini bosku. Simpan sini, start dari sana ya bosku ya. Kebetulan ini kosong nih. Ini kosong bosku. Oke, kita susun dulu bosku ya. Kita angkatin dulu. Ini yang besar ini kemana ini? Ujung oh? Hah? Besar ini? Terus. Mama sebelah. Tarik dulu, tarik ke atas dulu. Terus. Sini, ujung sana. Sudah. Pendek ini kan? Sini. Sana mama, bapak yang pikul itu. Ujung. Mana? Lepas.
Lepas, Mam. Lepas. Satu, dua, tiga. Oke bosku, sudah eksekusi pada tempatnya bosku ya. Sebenarnya menjadi kayu api nih, tapi ini lebih penting bosku. Kayu api nanti akan ambil di atas ini bosku, di gunung ini. Banyak sekali ini. Oke, sekian sampai di sini bosku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe bosku ya.